Demat tudoù azezit. Demat. Me 'm eus poelladennoù mat evidoc'h. Nul eo mat. Ya, dreist oc'h mat. Ro peoc'h, Loinig. Roit peoc'h, bugale. Daoust ha c'hwezhad a zo ganit? Ya, c'hwezhad a zo ganit. Malia Lison, deus petra zo kaoz amañ? Netra. C'hwi zo sot! Peseurt niver eo amañ, Colin? C'hwec'h eo. Miri Thomas, me 'm eus aon gwelet ho penn! Martez gentil! Ya, eveldoc'h! Ne gomprenan ket. Ba ya, peogwir ne selaouez morse ha n'out ket speredek. Perak oc'h drouk, Introun? Peogwir ho peus graet sotonioù. Haha, te zo nul. Ya, c'hwi zo sot. Roit peoc'h ha grit ho labour. Emañ! Pelec'h emañ ar vugale? Ret eo mont da glask ar rener. Deuit, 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 deuit. Sellit, n'emañ ket ar skolajidi amañ. Mais perak oa se kuit? Ma ne gavor ket ar skolajidi a-benn dek munutenn e vor skarzhet. Me zo vont da glask anezho er-maez. Pelec'h emañ ar skolajidi? Ya, pelec'h emañ ar skolajidi? Skolajidi zo aet kuit. N'eo ket gwir alato? Chomit sioul, c'hwi zo skarzhet. Mais meus ils ont zo labour. C'hwi zo drouk!